Dom Virgílio husu joven sira moris tuir prinsípiu Dom Bosco nian. Kardeál halo apelu ne'e iha misa festa São João Bosco iha Igreja Maria Auxiliadora, Comoro. Loron 31 fulan Janeiru mak loron importante tebes ba família Saleziana no sarani katóliku iha mundu, hodi komemora festa São João Bosco nian. Iha Timor-Leste, loron ne'e selebra ho misa solene, liuliu husi komunidade Saleziana sira, tanba Dom Bosco koñesidu nu'udar lori naroman ba foin-sa'e sira, no sai mós mahein foin-sa'e sira nian. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, ne'ebé prezide misa iha Igreja Maria Auxiliadora Comoro, liuhusi nia omilia husu ba sarani hotu, liuliu joven sira atu moris tuir prinsípiu Dom Bosco nian, hodi sai sarani ne'ebé di'ak, no sai sidadaun ne'ebé onestu, no mós sai ema ne'ebé hatene respeita ninia moris rasik no ema seluk. Ita hotu ohin simu konvite ida-ne'e atu hafun fali ita-nia hakarak atu rona Maromak ninia liafuan. Basá Maromak bolu ita ida-idak atu haburas dame, laran moos, lia-loos, justisa, no liuliu hariku an no virtude oioin. Ida-ne'e mak dalan ida mai ita ida-idak nu'udar Dom Bosco nia oan sira, hodi renova no rekupera atu la'o iha dalan santidade ninian nu'udar labarik, joven, aman, inan, polítikus, ukun-na'in iha ita-nia sosiedade. Ba Dom Bosco nia oan sira, ne'e la'ós de'it konvite, maibé inspiradu ho estreia Reitór Porto 2026. Fazei tudo o que ele vos disser. Ne'e orden ida mai ita atu buka kumpre didi'ak iha tinan ida-ne'e. Dom Virgílio kontinua husu ba joven sira atu kria unidade hodi moris iha pás no justisa tuir modelu Dom Bosco nian. Maluk doben sira, Dom Bosco mak moris karik iha ita-nia tempu no haree situasaun foin-sa'e nian sei halo saida. No sei dehan loos saida ba Salezianu, Saleziana no família Salezianu sira. Maski distánsia tinan 200 resin, maibé problema sira iha Dom Bosco nia tempu nian mós mós iha ita-nia tempu. Selebrasaun festa Dom Bosco nian konvida ita atu hatene haree, hatene rona, no hatene buka oinsá atu hatán ba nesesidade foin-sa'e sira ohin loron nian. Maski ita halo buat barak ona, maibé Dom Bosco husu ita kontinua halo Dom Bosco nia karizma mais vizivel iha ita-nia tempu no iha ita-nia rai. Aleinde selebra misa solene, antes ne'e komunidade Saleziana no mós antigus alunus sira realiza ona atividade seluk hanesan novena ba Dom Bosco, atividade desportiva basketeból, futsal, no mós animasaun múzika no instrumentu banda iha Jináziu Dom Bosco ne'ebé realiza iha sábadu ne'e hafoin remata misa iha Igreja Comoro. Luciano Amaral, Simão Ximenes, GMN.